Us bi qakomon wanko chi sa' honal a'in jun kutan li honal a'in chi eq rik'in nchukuy kama k'ab'am transmitir wal laatz' iqu. Bueno, wanko sa' honal a'in yooko chib'ankil transmitir eere li loq'laj b'icheb' a'in li qak'eeb'al ka'an junpaataq tana transmitir porque yoo chi kan chi najkutankob'. Arin Guatemala a las 9:09 de la noche. Naqak'e re li b'ich a'in xk'ab'a' nata'liman xk'ab'a' a'in wi chi yaal nakineera cha sa naxye li b'ich a'in yaal teerab'i ut si yooqex chiqilb'al teekichaqe b'ar yooqex chiqilb'al chaq b'ar nixta'liman. We Choqakomon xkab'il b'ich sa' la'in najye kuyityal kinera wal sa najye li b'ich najto' sa' li qach'ool. Yaal mare mare ra qach'ool chan ru aunque se junkab'al se se trabajo yaal ma junes sa ta qach'ool nachal ch'a'ajkilal nachal yalok-ix sa junjun chi k'anjel. Siempre laj maa'us nayalok-ix naraj naj toxt'an wala naqaye qaq'e sa komunil rik'in xk'eb'al li b'ich reheb' xwotzb'al rik'in li junpaataq li hoonal a'in xk'amb'al li loq'laj b'ich li alje' sa' li qach'el arin Guatemala. Aran xk'e el saludo laj Henry Luke aran tek'e chaab'al laj Emmanuel. Sí, chojil chojake la Henry Luke. Mare toj na'leb' wankeb' sa' lix k'anjel mare yookeb' chi hilank yoo chi wa'ak sa' hoonal a'in pues sahil ch'oolej choq' re b'ar kixtaliman sa' li hoonal a'in. Ut si wankeb' sa' li k'anjel pues kama' ajwi' sahil ch'oolej choq' re. Ut li yooqex xqilb'al sa' li hoonal a'in pues sahilal eere laa'ex sahilal choq' qe choq' qajunilo. Najye laj Henry Luke tz'aqok Real Madrid. Edwin Ichich aran aran yoqilb'al sa' municipio Senau Alta Verapaz. Bendiciones chama Edwin. Kalaki choqake Edwin, bendiciones. Kana ver que la bichi ni na ye qawa Jesús chanchal ch'on. Isbi tarabi la bichi en se ch'on ch'ora. Thank you. Us komon a'an junpaat xqab'an transmitir eere sa' li hoonal a'in matujke sa' li k'anjel mare chilan xixwa pues sahil ch'oolej choq' eere sa' li kutan wulaj kab'laj oxej yoo qilb'aqib' yoo transmitir en vivo choq' eere. Dios taxaq iloq eere, Dios iloq eere sa' li k'anjel, sa' li rochoch, sa' li b'e. Toj wulaj chik yo'qib'